fia lava e whaafo i le vi inga o le whaaftai i le tua. Ia ua mawhai o na tātou whiloa i fia le nektai au. I lo na ao taitai, mo lo na ao tausi. O whaina moni mai ai lo uto se fua. O le aso lulu le nei, le aso tolu o Novemba. Lua afe, lua sfumatasi. Fia le ofo alofa ma whaatalo whatu. I lana wauna taitai au ao le ngaruenga. Samoa, Pastor Willy Papu, mai se le wharetua, i atiana, te nane le nofo alo. E le ngate i lea, o le auwhai ngaruenga tofi e le atua, i tafa i fia o le lalangi, o te fia lava e whaatalofa atu i a te utou, i le neitai au. O le lava loa, o le ngaruenga Samoa, i ona tulanga tofi, e le ngate i lea, o na i o tātou mātua, ta mama tua o tina mātutua, ia e o lava ialo mana i whanau, o te whapeatu, ta alofa, ta alwhalava. Fifia foi whata alofa na i o tātou paanga i lunga le online, i lo tō mafuta mai le neitai au, whata alofa tu le suafa o Jesu Kiriso. Ai le wherai tātou ma se ukwa malosi o le neitai au, la puno no mai o tō wao, o le au te ia i tātou se tātou. Lo mātou ta mai o le langi, a o a ngātu lau whanau i tiute, mga ruenga ma whaivore ne yasu, whanau fo i a o onga. A vea ia se upa malosi o le neitai au mai lau o fionga, e whalote le ina ma whamalosi a ina u whanau, e ala i whaivore ne yaso. Ina ia ma whairo tau tai lau fio, ma mātou mana natu le lei o lau fio. Ma whaalata tua i pēr i mātou i lau fio i teimi uma o le soifua ma neola. Pai mai lea ta mai le mea whaingaruenga mo le whaamtareina. Ia maualunga i lau upu le ne yaso. Whaaftai tere Jesu lau whaafafonga mai. Amen. I le tusi whaasinoana o le neitai au. O loo iai i le autu o le masina atoa o whautuina o le atua moni e toa tasi. The only true God. Ai o le vaiaso a ton nei ua whautuina o le atua fofoa, God Creator. O le taiaona nei o le aso lulu, le aso tonu, ua ieise mau ua au mai e whautuina ai, e te maua le tusi o salamo o lona tau pue lima sefulu, a o lona foi upu e sefulu matasi. O le tusi o salamo na tusia, e le tangata e suafa i a salamo le lima sefulu, e a asafo. A asafo, o le tangata le na tō fie le atua, e te ia le au fai pese, o e tāvita, e ngarurue i le whale o Iova, o le fai pesenga pe o fai ngō vi inga. Sa ia tai ai la i le au fai pese. Lau fai pese le tusa ma le toa lua se lau malusu malu tangata. Lau fai pese. O ia la le ana tusia, ma wha mau maua, le wafe anga iai leo le atua, ma le nuo i Israelu. O lau fai tauina le fai upu lea e se fulu matasi, o lo o maia le tātou leo tai au, e whau tui nene tai au. E wha pēr fai tauina. Ua au i loa manu whenalei o malawa o iatumanga. O manu te taa foi, o ia te au lava ia. Whai mai le atua Israelu, ua au i loa manu whenelei uma i lungo atu maunga. O manu te taa foi, o ia te au lava ia. Ai whai tau ai, e tangia mana whatalanga tuspa ia, i le vafe anga iai o le atua ma le lungo Israelu. I taimi ua mawai, ua vere whai ngā taulanga Israelu, ma mea ua le o iaise loto ato toa ma whamaoni e whai ai. Ua mahu fosura e taulawa na kawa ai o lato wangsala. Ai le o iaise loto atoa e komiti le tua, ma usita i le upo le tua, pe whaafafonga i le upo le tua. E te whaitau iai le whatalanga tuspai e lunga i fulfai pa se funu. La whaitauina e whapea.
Awa o ia te au manu uma i le vaumatua. O manu e te taa i maunga e afe. So ma leo whai pesuma tasi le fautui na i taona nei. O le te au a tole mana o le tue mamori mai. I saura elu. O manu uma o le vau. O manu vai wha o mea uma o manu whelelei o mea uma o le vau matua. O atu maunga. Manu whelelei o mea le tua. Ma whawhana fautui na i le nei mai aso atoa. O le atua fofo. Mau te mana fo e whautur fe au le atua taona nei. O le atua e pule awa. E pule awa o le atua. God owns it all. E pule awa o le atua i mea uma. Se fai tauru whantaranga tuspa ia, e te fai tauru fai upule e. E fitu, fai mai le atua. O mai, Israelu o mai se iau whasino atua te tau. Vai, o au le atua, lo atua. I am God. Your God. Mana o le atua tu e tau ia Israelu. Ia e lole o au o le atua, o lo atua. Lea sa iai le osi ngā whengai ngā le atua e o le pōr whengai tuai. Sa whaatino ai le osi ngā whengai ngā le atua wā matana na ngano ia Israelu le lato osi ngā whengai ngā ma le atua. Sa wha ngā ai povi mo le manu se tulou. O na mai le fasi le manu, o na mai le toto. O na tui tolo le ipu. Wa avera le toto le isi vai ngā le toto wa sau e whatawhai taulanga. O na ratu leo Mose, teime le whengai tuai, ma whai tau le tusi o le whengai ngai luma lu. Ai tali mani lu e whapea. O mea ato atoa o whaia le tua, mātou te whaia lama, mātou te whalongo fo i ai. Whai mena na watu leo Mose o le si vai ngā le toto, ua sau ai le nu o le tua. Ma whai tau ma whapea mani le sau ngā Mose. O le toto o le whengai ngai. Ua o sia le atua malona nuku le aso nei. Wa mata o na mamao le nuku le atua ma le whengainga na o sia. Whai mai whaktaranga tuspa i ala whaitawina whai upu e vamu. E le ona o au taulanga o te ao ai atua i nei i ate oe. Po au taulanga mu ua i ai o luma i le unoa. Mai le atua Israelu. E le ona o au taulanga o te ao ai atua i ate oe. Le ai. O mea umana e tau te mimita ai, se o mea le atua. O mea umalawa na e tau te, o manu na e tau te whaitau langa mai ai, se o mea hao. Ua ieli wha maua lunga i a Israel. Ua maua mea, me le atua vai. Kiro pe ngā se awhi ai a lau rafu o lesi ai, ngā pe ngā se rima awhi o iai. I a kung fui o se furu awhi pe fia. A o le atua. E pulei manu uma o le vau matua. Au whai tauina le mau e so mai ai. Whai pe e iwa. Whai mai le tua. O te le a vea se povi poa ai lo fale. I sa la enu. E le mai maua tenu te a se povi poa ai lo fale. E o lava se o ti poa ai o lo toa. O te le a vea se mea. E tasi. Te whai kau whakaranga kuspaia. Whai kau rei whai suma lua. Whai mai whakaranga ale tua whai suma lua. Ana ofia ai. Israelu. Ki rei kau whai api a te oe. O te re tau atu i a te oe. Ana ofia ai o te re tau atu i a te oe. A wā o i a te au le lalo langi ma mea ua tumu ai. Le lalo langi ma mea ua tumu ai. O mea ngā, whai matusa salama i losu marwhawha mua. O le lalolangi, ma mea o tumu ai, e a iova ia. O le atu lau ma e o nofo ai. Ma ilo le atua, sala elu. A ofia ai, ki nika whai apia ke kou i sala elu o ofia ai. Tu lau, e le fia ai le atua. E le fia kau sami le atua le atua, e pure mea uma, ma le atua vai. Ki nika whai aku o ofia ai. O aku e pule i mea uma. E pule i mea uma. Vai tau rei whai so mai ai whai suma tonu.
mai le atua whapusua tonu. O te ai i tino pompoa. Pe inu le toto o ti. Le ai. E le se kaimi o te ai fua o ke le se ai i tino i mangu. Ke le se ai fua se toto se oti. Le ai. O mea uma o mea au ke le pipole ai. O mangu al vao. O mea uma lava le soifuanga ngai o le o matama ainga. O mea ai o soifuanga ngai. O mea a. O ke le kau whaiaku la peo fia ai. Nga ngā ue pule i mea uma. La ingo le tua tau nei. O le whi aule mana o le tua mo mori mai a te oi maa ua ua vai Israel. A o tala i a te oi Israel whale ngā. E te soifua mai ona. Au eiloa mai tari tonu. O lai ai le atua soifua. O le atua le nā. Na whaia le langi ma le langi ne sanu tau momoa. Whai mai o lava i le asolona ono. Na whaia ai e le tua manu vai wha a tō mara pare liki o mara whawhoi e oi maa. O le whiau lea mai e le tua. Auna e tali tonu i le tua soifua. Na i loa lea. O le tua nā na whaia mea uma lava soifua. E i le ora mara maa losi nei a te oe. O lau oa mara ta maa ainga. O lafu pongi ma mea uma. O lau ta abane o lau whale. O au whale o loa o pisnisi. O mea uma soifuanga e ole ola mara maa losi. O mea nāne atua. O mea whamtalanga, e te whaitau i e whamtalanga atuspa ia, i le whaitupaulo ia Timoteo nā tani whaleanganga. Timoteo, whai atu ia i e mauoa. Aua le wha maua runga i le oa. Aua whai ne whaatua tua i le oa. E wha le tu mau. A o le atua soifua. O le na te foa i tene mai mea e whawhia fia i lana whanau. A o le atua soifua. E nisi ua whanau lango i le oa. Te maua le momoti mo te ole ono whai posuma fitu. Whanau lango i mea na te maua. Ai mai le atua. Whai ai, aua. A o le atua soifua. Ma te ole whai po fitu le whai tauina. Ma le tua mai se o whaasino atu. O le atua lo atua. Mana ona tua emphasize le melea. Ina ima whai ona i loa tangata. O le atua lea soifua. O ia na fo ina mea umo le soifua kane. E mea whataranga tu se le mia fo lea e iwa whai poe losu mantoro, losu marwha. Aua le mita le tangata poto i lona poto. Aua le mita le tangata malosi i lona malosi. Aua le mita le tangata mau oa i lona oa. O mea losu marwha. A ia mita o ia, ina ua mafau, wa i loa hao, wa o le atua le whasino iai. Wa o le whaia le alofa, ma le hame tonu, ma le whamasinonga. A ona na e loa le atua lea, mita ina ua e loa le atua fofoa, le atua na whaia le langi ma le rangi, o mea uma lo tumu ai. E loa lea. E le se mea e whentai le tua. Tātou te au unga i le tua, whemar whentalanga te spaia. I le tusi o Filipi e whawhai poe sumareiwa. A loa tua, mai paulo, a loa tua. E wha atua e ia mea umalama. Tātou te matiti mai. Whemar whai poe sufumare tolu. Tātou te mawhaia mea uma e wha maa losi mai o kiriso. I loa nei le atua soifua. Ia e loa nei le atua fofoa. Na i loa lea, e le aise mea tasi. E whainga tā i le atua. A wa o le atua lea tātou te au unai. O le atua mamana, o le atua whai maritu se wakai e rufu pue wari. O lai e te au le a rio male au. Teimi whai o soi whanga leo tātou ui ati ai. O ruingo ngā le atua, ma teimi whainga tā. Aua ne se tase popole. Ua tātou te tonu mo mautinoa. O mea malama soifuanga. O mea le atua. Le atua le te tani tonu iai sister. Leo te tani tonu iai. O le atua na ia pule au au. He owns it all. Na te pulea mea uma. Le aila se mea tātou te pole ai.
tātou te mita, ma tātou whiwhia, o lea tātou te tāpuaki, ma tātou whalalango i lea tua soifua. Fumuia lea tua i le nei tai au. Pa iatu lona mana, ma ieiro nā ngare lei. Ma le whiau o le nei tai au, e pule au lea tua i mea uma. O le oa, o le tamau ainga, o mea o soifuanga nei, o manu o soifuanga nei, o atu maunga o mea uma lavo iai manu where nei. E pule au lea tua e o lava i ati oe, o le pale aliki o ngā ruenga fofoa. I le suafo Yesu. Amen. O le au whia le tātou te taro. Lo mātou ta mai o le langi. Whaftai le tua le whamanosi o e maia. E whamanatu mai ai a te mātou o lau whanau. O lo mātou au nei se atua o lo soifua e whawavau. O le atua e pule au i mea umarawa. E o lava i o mātou tangata whatawa. O le oa, o le tamau ainga, o mea o le soifuanga. E pule lava lau o fio. Tui nātu leo lau e kalisia, ia iai lau whamuianga i le yaso i tiu te mawhaiva o le yaso. Se iau ana whaiwina i le manuia, fuanga ronu. Fo iatu i lau o fio lo lava viinga. Whaftai tere Yesu i lo whafafonga mai. Whaftai tere Yesu i lo manatu mai. O le wala au toi nei. Amen.